Good morning, Dabulis. Yes, amen. Today I want to share luThando. Amen. luThando. Silufumana ke luThando sawuthetha ngalo kumaKorinto okuqala chapter 13 from verse 1 sitsibe sothi verse 4 ukwehla sichaza uba yintoni luThando. Amen. Because abanye abantu they are confused kudlaliwa ngabo even ezinkonzweni becinga famba luThando what they were getting and it was not love. Amen. The fullness of love yile nto sawuthetha ngayo umntu acinga famba umfana emthanda and sawuva ke ngoba ezi characteristics zothando sawusherisha apha namhlanje zikhona nakulo mntu. Amen. Kulo sisi ngulo bhuti. Amen. That umthandayo utshate naye if azikho uzithandazele bazibe khona. Amen. Glory be to Jesus. Uba ubiziwe nguThixo, you are a minister, sakubona ngezimpawu sawuzisherisha apha uba nyan umthunya kaThixo. Amen. Yeah, 1 Corinthians chapter 13 verse 1 kala kawutsho uthando sisona sipho ungakwazi. uthando sisona sipho sikhulu. uthando sesona sipho esikhulu. Amen. Amen. Ukuthandazela abantu sisipho, the gift of healing. Prophet, gift of prophecy, sisipho, the gift. Amen. Gift. Come on, gift eBhayibhelini. Amen. Because it's a gift. Amen. But ndiva apha ku 1 Corinthians chapter 13 is it uthando is the greatest gift. Amen. So noba unganazo zonke ezinye igift operate kuzo futhi kakhulu but ungenalo uthando, all those gifts are in vain. Ngathanda baphile baphakame but if awunalo uthando kwezi gift inje loo nto leyo because uthando uThixo luthando. Alukho uthando ngaphandle koThixo, engekho uThixo ngaphandle kothando lwakhe. Amen. So there is no God without love, there is no love without God. Amen. So basically love is God. So xa ufumana uthando funeka uThixo. The more ufumana uThixo, the more ufumana uthando lwakhe. Amen. Now ithi ngokule ndawo uthi uthando no uthando sisona sipho. uthando sisona sipho esikhulu. Amen. Meaning that kwizipho zonke zothandazela abantu ofundisa uba ngumpostile everything but let love lead. Let love be the greatest thing abantu obagqiba ngayo. Because umshumayelo it's only 1 hour but xa usethe epulpitini uyintoni because eyona nto yiyo yilena uyiyo xa wehle epulpitini, not the gift that you are sharing with us yoshumayela yophilile yothandazela. What are you xa usehle epulpitini? Uthando. Funeka sikubona ngothando. Verse 4 uthando yintoni ke bazalwane? uthando luzeka kade umsindo. Amen. Uthando luzeka kade umsindo. Amen. Asikwazi uba sithi nothando kodwa umsindo wakho uthi gqi ngoku empumlweni. As a leader, as a child of God, uyamthanda umuntu, uyamthanda uThixo, but uthando lwakho unothando but uzeka msinyane umsindo. Your love for God, your love for people, your love window. I mean anything that happens ekuphazamisayo your day ayikwazi sikubona ngoseka kade umsindo. That really uyiyo le nto ithethayo. Amen. Ngoba ushumayeli kafika i-circumstance, awushumayeli kafika i-challenge, kufuneka sikubone ngothando siqhamo sakho sothando. Amen. Awuprofethi kafika ingxaki. Hallelujah. Yes sir. uthando luzeka kade umsindo. Yeah. lunobubele man. uthando alunamona. Umbone omnye, I'm talking about the leaders. As a young prophet, I have observed even my elder brothers. Emonelana. Like you don't understand, but umfundisi unemoto entsha and then omnye akabi namoto but ufumanisa uba iyinto enkulu kuye enhlizweni yakhe le nto omnye nemoto engenamoto. Omnye umzalwane ukhona omnye usikelwa umsebenzi nakasikelwa umsebenzi ke but ingxaki le nto kulo mnye umuntu uba utheni uba nephangela engekaphangeli
ngumona lo, and uthando lunamona. Hallelujah. Bakhona abantu abakuthanda because usasokola kunye nabo. Abakuthandi kuba bekuthanda amanyani, bakuthanda kuba ukule meko bakuyo nabo. The moment ugqitha uthi kusikelela, they have a problem with you. Hallelujah. Amen. Uthando luna mona. Alamona. Yes sir. uthando alugwagwisi. Aluzigwagwisi uthando, man. You have become a humble servant. You become a humble soul xa unothando. Look at it. Yes sir. Verse 5. Alukhukhumali. Yo. Aluwenzi ukuzintloni. Aluwenzi uthando luzintloni. Hallelujah. Amen. Alufuni. Awukhukhumali, even so kusekusebenzisile kwaphila umuntu. A miracle happened. Awukhukhumali man, uzigwagwisi. Busithi ndanditheni ku. Andiqondi kahle uba ndingaziyenza le. No, awukhukhumali. Xa unothando awukhukhumali. You become humble. Understanding that this healing, uThixo heal this person because uyamthanda lo. Not because of you. Yes sir. Alufuni okukokwalo kodwa. Uthando lufuna ukukokwalo kodwa. The moment umuntu afuna ukukokwakhe yedwa, une-jackets 4 ewardrobini, une-high tops 4 ewardrobini yehlango, but ufuna ibe nguye yedwa lo mhlaba engozini. But there's a sister, there's a brother ngenasinika, awukwazi usherisha. Uthando luyifuni ukukokwalo kodwa. Awuvi kamnandi xa ungumntu onothando uba into ungayisherishi. Not xa unothando lukaThixo. Not olukaThixo uthando. You want to share xa unothando. You want nomuntu wesibili abe nayo le nto ajonge kakuhle. Ufuna umuntu azukiswe uThixo nangento ubumnike yona omnye umuntu xa unothando. Amen. Amen. Yes sir. Uthando alucaphukisi, alunanzondo. Alucaphukisi, alunanzondo. The event this morning, remember those kids phaa indlela bephazamisa ngayo bengxola apha ekuseni ngoba besandolala usuku mos we praying and sharing the word also. But ke ngoku indlela endiye ndayobalungisa ngayo mattered the most. Lesithi kuni mos, it's not what they did that mattered. It's how I'm going to correct them. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So xa ufika uba correct abantu ngothando, umuntu uyeva. Omnye uyakwazi ungalungi because of indlela approach ngalo. But if the approach is of love, umuntu uyakwazi ulungisa phela alunga be right. Amen. Amen. Yes sir. Aluvuyeli lungalungisi. Aluvuyeli Kungalungisi. Amen. Uthando luvuyeli ukungalungisi. Umuntu onothando akazuthi yakhe uyabona makathini. Okusalayo ndi right. Amen. Amen. Okusalayo ndi right. No, uthando luvuyeli ukungalungisi. You want to go to your brother and say mfethu ndithandana luthethile. Andingakamnandi mntakwethu. Uthando aluvuyeli ukungalungisi. Xolo kakhulu mamam. Umlindi yehla umzali man. Afehlile uthi mamam kandive kamnandi man. Ndiyenza nganyani man le nto besitha ngayo. Uthando luhlala ungalungisi. Aluvuyeli ukungalungisi uthando. Yes sir. Luvuyisana nenyaniso. Luvuyisana nenyaniso. Awuhlala apho kungekho nyaniso khona. Hayi impinje yam le ndizawufanayo. Noba uphazamile so what? Akafuni ulungisa. So uthando luvuyeli ukungalungisi. Luvuyela nenyaniso. You stand by the truth because Jesus is the way, the truth. Hallelujah. And everything that we need, He is. Glory be to Jesus. Amen. Way to our destiny, Jesus is. Way to our healing, way to our everything. Jesus is. Now uthando ke ngoba luvuyeli kungalungisi, luvuyeli inyaniso. Yes sir. Verse 7. Uthando luthwala into zonke. Yo. Thwathwala into zonke. Baninzi abantu endibathweleyo mna kuqala as a leader. Amen. Amen. Mlinde umuntu bomba hey, this person une-weakness but ke ngonqaba iyathanda lo muntu uThixo nam ndiyamthanda. Uthwale yonke lo. Amen. Uthando lukholwa zinto zonke. Yes. Lunethemba into zonke. Lithemba. Lunyamezela. Phinda but don't worry.
uthando luthwala into zonke, Yes. lukholwa zinto zonke, Amen. lunethemba iinto zonke. Amen. Luthemba into zonke. Now, no, not just, it doesn't mean zonke izinto, but you must understand the concept. I think you must also find it in the English Bible, Amplified, because it's called was best shell. Amen. Amen. Awukwazi abantu bakathixo kwabakhokhela ungabanyamezeli kwiinto zonke abane-weaknesses nazo. Yeah. You have to ba unyamezela into zonke, understanding ba lo mntu lona uzawuthi abe yiyo le nto utayifunayo. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Amshiyi umntu, amlahleli ngaphandle umntu. Hallelujah. Amen. That's the love that I wanted to share, but I wanted to bump it. That's the love I wanted to share. Look at it. Uthando lunyamezela into zonke. Mercy God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So we love you so much this morning in our prayer mountain, and we thought of sharing this moment, this morning, and this amazing feeling this morning. It's very important. To be phone is enough money. Hallelujah. Amen. You seek the Lord. May His love abound in you. Yeah. Uthando aluze lutshintshe nokuba kwezi ziprofethi yakubangiswa nokuba iziprofethi zawubhangisa kodwa uthando soze lutshintshe. Yeah. Amen. Ngoba zii-gifts zawubhangisa but uthando soze lutshintshe. Bahlala lokho. Umntu akwazihlala engasaprofeta endaweni. Baninzi abahleli phaya enkonzweni abasaprofeta. Abazange baprofeta nobuprofeta but bahleli phaya enkonzweni ngenxa yothando. Abanye bamke bakhe babuya phoba bathi hey bra, hey siyaziva intshumayelo zala ndawo, but hey uthando ndiyalukhumbula. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Into akahlaliswa zintshumayelo ahlaliswe luthando. Hallelujah. Into akabe faithful kuwe ngenxa yentshumayelo zakho, but indlela khona ndithanda ngayo, ndithanda la mama ndithanda la mama. Hallelujah. Ndithanda lo mtshini akho nto yandithanda lo. Hallelujah. My wife uhleli nam for 9 years sisokole until God saw us breaking through, and God saw us through. I mean to say, amen. Ngenxa yothando awunyamezeli umntu okanye awasinyamezeli umntu angathanda. In fact uba ngaba uthando unyamezele phuma apho uhambe. Luthando oluzakwenza unyamezele. Luthando will strengthen you unyamezele ngakhona. God bless you. May God be with you. May the love of God flourish and be over you and overwhelm you in the name of Jesus. I love you, but God loves you more. Peace.